ring dugas ibi ada ané kuangan, nanging ngaonang batisé majalan lima guyutan sirah enjut-enjutan. Ra ra re ro ra, re ro ra ra re ro, do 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 re ro. Ngengsah-ngengsahang batisé majalan, deket ya di pondok, ditu kumpul jatimpang, masuryak galang, payun ciangé, maan mara jemput, liang manah tiangé. Yo. Dua, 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 dua. Dua, ada lawan. Yéning awai sing madua. Idupé serasa ada dua. Tukang gupek sebenarnya niki bikin semangat, aduh. Tukang gupek dadua niki onyo bayun gedé-gedé, tiang sing bani pek jak tukang gupek nika. Tukang gupek bayunné gedé, kena murut-murut jit. Jit kendang maksud tiangnya. Yé. Lagu tuaknya udah bagus nih, anak-anak luar biasa. Gimana kalau penabuhnya kita tes? Nggih, pantun arep nggih. Yang semangat nggih. Saking dunia pun kuda boleh kita, napi, ngiringang sesuunan. Apisan nggih. Oh, nggih, nggih. Makin bener nggih, biar semangat nggih. Iya. Kita menggenjang nggih, terus nggih. Nggih. Tirarorare, tatarara, tararirare. Tararararira, tirare, tararararira. Tarararara, tarararara, tirararare. Tirarararare, tatarara, tirararare. Sampai kita sampai lacur beli. Tadi turun nasi. Saga tiwas, déwék beli sing rawuhan. Rereman adi, ada ngelah bantu sugih. Sing satuju, anak tiwas cara beli. Kemo suka, né jani adi magati. Dapat subang, déwék beli nyakit ati. Dumadak adi, sida ojok anak sugih. Mobil mewah, pipis liu, umah mati. Kadi aja. Tirarorare, cerere, gesek, cet, cet, gesek. Siapa itu, siapa? Dararara. Tepuk tangan, aduh. Ajang nih, alit-alit niki sampun jiwa seninya luar biasa. Tiang-tiang Yanti ngenyekang tiang, ampun ngenikang tiang riki ngayah di Penarukan, bingung tiang Yanti, napi makaorang riki, riki gumi seni, aduh, waluyan tiang masih segara riki, sapi wonten napi nggih. Nanti banyak hadiah nggih. Wih. Ada Pak, Ibu, tiang wénten bos sareng, bos tiang bos sugih gitu. Nggih. Ampura nggih. Itu dia tiang sareng sami. Iring tiang napi nunas ica riki nggih. Boleh tiang matur Om Swastiastu. Alit-alit kan ngentun agama Hindu niki. Sané duur-duur ampun napi sulian titiang, wangian titiang, wénten riki ring Penarukan nggih. Sira aturin wangian angga mudué janten Ida dané tiang nggih. Harus semangat. Sira ten kayun nguncarang Om Swastiastu mendak gelem ngentut bulan. Yang semangat nggih. Om Swastiastu. Gue sedih aja jawab ya, no, Om Swastiastu. Tonyo takut gelem ngentut. Sakéwanten napi nggih, titiang pamekas titiang dados panyeroan riki ring jagat Woraja, ngiring minakadi pamargan salaora riki di Woraja. Aduh, Déwa Ratu, Diah Naga Raja nika inang sakti nika. Aduh, sakti tanpa inang-inang. Wénten lantas pokah niki, aduh, yén alit jegég, jegég di Désa Penarukan, ida ngaba niki. Kalau kénten lantas sedeng-sedengan dia niki. Yuk. Ayu. Ayu Siska. Waryaningsih. Ih, namanya nika Ayu Siska. Amen jumahna Madé Gedé Sulendro Yaso. Iya. Iya. Nah, sira niki. Wéh, nah, sira niki. Mak modalin ini dah, ya. Alah, prajaninya Tandra jenengnya. Aja, nyi mara pesu alunan, cara dagang pinang kelamit bukan penarungnya. Makin nemen. Pinang kelamit anak. Nah, sira niki, sira niki. Saya kenal ingetin ya. Yang bukan biyen tiang takon, nah, sira niki. Dia udah kesel lah tawangai. Dia udah kesel, aduh, sesunannya tiang mikir, aduh. Ampura tiang, Ratu. Ampura kéngkén. Cuaca tiang matur ampura, Ratu. Cuaca kéngkén. Busan olang-olang, nah, ibu malu. Eh, Rai, anak-anak, liu nonton, alit-alit, liu nonton di ajeng jenengnya. Gelis-gelis tuh medal tuh. Alus, nah, Dek, alus, nah, Dek, mau kau, ah. Ayo, lagi nawagan ini, Ratu. Dua agung titiang punika Ratu, durus medal, nanging Ratu sampun sayaga titiang nyanggra sumendal Ida. Manah titiang. Rai. Saya pelangi. Nah, tepuk tangan buat penabuhnya. Nang kéné, nak ngalih penabuh, ijo ngalih penabuh, nggih. Saja karuan mantan cang ngulukan dini. Sira mantan dulu. Tuh, adi moglong tuh. Hai, Besti. Hai, Besti. Tak cari dirimu ke sana ya. Aduh, belum pacaran sareng nika deh. Gus, sayang, kelas muda tukang gemblok. Aé, ngabatné gedé saja, bayu truna saja. Ada, ada. Aduh, sayang, ada yang ada. Dirimu lo, anak agung. Oh, nak gedung kentang, not nih. Betul nanti. Cang sing tanjen, apa aja tukang ugal, ah? Curiga tukang. Ini tukang kendangan ini duri. Ini gitu. Tuh. Yang pakai kacamata? Tuh, ini gigit mau pagehan, tuh, no. Pagehan tuh BH lo kan. Tuh, semua ada anak. Ada ganteng, saya kedua. Ada apa lu merokok ganteng? Nah, kan mantep sekarang. Oh, kamu itu ya biasa sekali begitu. Dereng, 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 dereng. Habis apa sih dibilang, ye? Pegang gitu. Nih, saja aja nang karo tubuh bulu aja. Ngapain tubuh bulu tuh? Nih, nonton ini ganteng sebelah nih. Tuh, ané kangen bunga nih kok. Ané kangen bunga barang nih kok tuh. Cek. Di kot pina mau nih kangen bunga barang. Cara bébék tengah kandang, non. Sakit. Kurang keras saya. Nok, nok, nena, nok, nok, nena, nok, dan, dan, nok, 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 nok. Belum hijau, belum lemak, belum. Apa aku bilang? Tapi bilang tuh, tapi nikah tuh. Saja apa ada harga bangi? Tapi tuh. Cak saya paling orang. Tiang nikah tuh. Apa nikahnya? Yang baju merah cantik sekali, kan? Ini mau muda putih mau bunga barat, lén gitu tiang. Apa? Bencong, not bencong. Ini orang bencong. Tuh, nikah bencong. Eh, kamu ngawur kali bibirmu ngomong. Niki kan bencong ada niki. Apa? Niki apa? Waria. Kalau waria? Wanita pria. Nah, kan mantap. Oh. Judul itu tuh. Apa? Mataram. Mataram. Manusia tanpa rambut. Sing kéto nak cukur mah. Tipe kanan. Iya, mantap. Ganteng. Kelas berapa, sayang? Kelas berapa, sayang? Kelas 3. 3 SMP, SMA? SD. Mara muni berdua magamel nak nyi. Saja terus jujur nyi jumah kéto muni melayangan tuh gaéna. Aja nih generasi penerus ada tawangi. Paham. Nih, aja didé nak kinyo, kinyo. Pantes bobotol cara boboho nak nyi. Diam, sayang, diam. Iya, sayang, ya, permisi. Cang lagi besting zaman. Alah, aduh, semudian nih. Ah, ngoyong, ngoyong, ngoyong. Apa begal? Ingat nih. Begal napi, Dek? Apa begal, sayang? Apa begal? Niki cong, bencong gagal niki. Niki madan cong haceng. Cong haceng apa? Bencong harga goceng. Ngai waé gue ni. Eh, jangan malu kamu. Alah, jadi. Ah, coba mani buat Bruno bangkoknya aja. Saja ujangnya alit busan. Makanya tabuh dia malu nama. Sajan pasang orang beda udah kalau apa genap lah. Aja nak alit-alit, kéngkén saran dia nak alit. Ajan nih. Iya, nak tiang tuh kéngkén. Iya, sayangnya. Nggih. Nah, ragan alit-alit mengenikan tuh. Kéngkén. Aduh, yang baju merah ini cantik. Merah tuh bulun batis nih. Aduh, lucu. Saya bulun batis. Itu nanti. Iya, tenang dia. Emang ceronyi kita. Aja mesti mekutek, tenang dia. Eh, ya nak lo, kang juga kena. Sajan mesti menail up, benyi. Aduh, niki ilmu kadrok, niki tuh nuning. Cak oleh ada di dua istri kéngkén. Sing misi magelambar, mau batu akik, sing misi begenap gitu. Iya. Sajan cak cukup belang jam kan apa cak? Tuh tenunin tuh zaman kemajuan, niki batis tiang meciri, niki batis sugih ampun ya, tiang tuh sombong batis sugih niki. Apa batis sugih? Meciri batis sugih. Kéngkén. Mau belanja sing ten nambah batis tiang. Adi gitu? Cash, cash niki. Alah, batis si gedé tuh nok nyi. Sariawan tuh. Sariawan, niki nak pecah-pecah niki tuh. Ajan, cingain nak penabuh, muni semangat penabuh, ya. Ajan, nih. Nang nih, tawang picak-picak mata nih, gini tulang, kan. Sayang, semangat ganteng nih. Baik, bukan tuh. Apa itu? Cang sing bani, ajak dia adi. Ada sih. Jenggotnya jering. Cang itu tuh. Terus jadi. Goyang gua joget. Emangnya kamu mau ngibing? Alah, ada yang nak balik aja. Nih, naik kan celak. Nih, ini ngebut tas ini, nah. Ajan dong, orahin masker selang dong. Eh, jelek motonya, jelek motonya, jelek motonya gitu. Alah, kamu juga ikut, ah. Berikutnya nampokin mantan pacar tuh, eh. Permisi sayang, duh tukang kece, apa yang pikir nenek? Pikirin apa ganteng? Putus pacar, udah zaman keles. Apa pikir ganteng? Kiap. Seru. Lu nggak seru, nggak seru kebus bungut. Bungut ngena. Dija ngaturang ayah né alit-alit, ia nonton panglingsir, ia nonton kuangen Surya, pada di pertarungan ngaturang ayah, jeneng nyi. Saja ada anggota dewan, pada macam-macam nyi. Jeneng nyi bungut, bungut. Sing ada orang bungut. Napi alus? Alusan pendek. Napi alus? Penyaplokan. Tumbén kalau ada bunyi orang bungut sing dadi cuma dia ini berubah Betara dadi orang. Kenapa orang ini bungut? Betara Brahma kali bungut pohon ini. Masa di bungut tué. Bin, orang bungut mai. Aja nyai. Cingana penabuh semangat, nih semangat angkat orang yang meninggal. Ajan jenengnya. Adek, permisi nggih. Tias tumedasar tresnané jalanin jani. Nalo kurenan beli. Apa tuh sing kanti ketara? Ngelah ukudan. Kita jadi raga. Makita jangan tiang ngancan ingat. Saged kirangan beli. Merasa cemara. Yén apa bali ditu? Mesra ngajak kurenan beli. Tiang ngancan. Ane di belakang baru dua. Tiang ngancan bencong. Tiang ngancan ingot. Takut kilangan beli. Merasa cemburu. Yén beli ditu, ditu. Pedaduanan mesra ngajak kurenan beli. Siapa namanya ganteng? Siapa namanya? Asya? Asya siapa? Aska, oh, keren Arsya. Aska, Aska siapa sayang? Cuma dia lah masih. Iya. Aska. Heeh. Dia cuma Aski ada tuh. Boleh, ada. Tenang ya. Ah, tuh ikut tetangga di duri ikut, nanti adi malu ikut nah ganteng nih. Sayangnya, lu ganteng banget. Bisa nari sayang? Bisa. Tadi katanya dia pinter renang ya? Ih, sira tuh uning, uli kakek, uli kumpil, mulu penari gitu. Masa? Iya. Kresna duwe senjata. Apa tuh? Apa cakra? Apa dong ini tuh putaran? Tuh dong ini saya merayu. Suwun tiang nika. Ah? Dulur tiang yang boleh lekat nika udah di penari. Nika ngurung-ngurung tiang udah. Nah, gitu ya nyanyi. Saja sing enak penonton di ajeng. Neng ya. Ayo, terang ya. Terserah nyi. Gede, Ben. Gede. yang ngiding, nanti tante kasih hadiah. Oke. Ayo, ayo. Jogéd bungung suling besi. Apa? Jogéd bungung beling sing misi-misi. Alah, ini cara nak sing nawang. Kan sinampura titiang Ida Dané Surya Kemangin titiang, tiang sampun operasi. Oh, gas ke Singapura itu operasi itu dong? Saya ke Singapura, Thailand. Sukses operasi itu? Sing gagal. Terus gagal? Rahim bangkung anggon. Raya apa raya? Yang pengibing. Ya, jangan pengibing. Hah? Iya, adik-adiknya duluannya. Ya, sana. Ayo. Ayo, Mas, siapa duluan? Sayang, kalau ngibing jangan sabar-sabar. Bungut cadak kau benar. Jogéd. Apa tunasan itu? Jeneng nia. Ah, sing dadi nek kakalang nia, nah. Nggak boleh. Yang sing cerita, udah dadi kena nia kakalang jeneng ini. Ah, jangan mang contohnya sing benang aja alit-alit dah. Nak boleh kan yang itu kamu tuh. Nang ini kada cang sendal. Dia nak cang aja ngomong. Nih, aduh. Kalau nabrak rumput nih, Ibu. Ayo sayang, ayo sayang, jogetnya lagi. Ayo, nah, nah. Jangan apa pakai yang gitu, aduh. Bareng ini, bareng, ayo. Dia kan melangkah sambil sih. Iya, teman-teman, astaga. Ayo, sini, Kak, sini, Kak, sini, Kak. Ini lah, kalau dua kan ada narik-narik. Oh, Yudi, boleh Pak Nadi. Ceplok. Iya, kasih jantan, ya. Sini, weh, weh, sini. Ayo, pemain berikutnya.